Alright, good morning, good afternoon, good evening, or good night, depending on when we dey watch this tutorial. This tutorial, wetin we wan learn na the content aware tool wey dey for Photoshop. Content aware mean say you wan fill a particular subject with things wey dey the area. Make the subject be like say nothing dey there. Make you fill am with all this. You know, e be like say this grammar don too much. So wetin we wan do today? We wan turn this picture from this one to this one, from this one to this one. You go fill am like say nothing dey there. So first thing wey we go do na to go select your subject. Make we zoom in to see our selection well. Then you go notice say the selection no dey too perfect. E no select every area. So the next thing we go do, we go select, we go modify, we go expand. Make we expand our selection. I dey expand my selection by 20. You fit expand your own to any number depending on the picture. So after I don expand am, you go notice say some part here dey too expand. So I fit use my quick selection tool, negative, positive and negative, but we go clear negative. Make we use take reduce the selection. So the next thing to do, so that if we do our content aware, make the edge no dey sharp, make e no dey too sharp, like obvious say somebody dey there. We go select our lasso tool, go feather, go feather. Feather mean say e dey soften the edge of the, okay, see am, see am, soften edges of the selection. So this one mean say all this edge now, e go just blend, e go just sengemenge. E no go show say something dey there. So I put my own feather for 15. My right click, content aware fill, or I go edit, I go edit, go content aware fill. If you see am here now, you go notice say e don blend. Mama don comot. Make I click on apply. Check apply now, you go see am say mama don comot. And dem use this area, this area take fill where mama dey. Na im be the idea of content aware. You dey comot subject, but make the place wey you dey comot the subject from do like say no subject dey there. Content aware. If you click on apply, click on OK. So for the output, you fit decide to put am for new layer, or you put am for the current layer, or you put am for duplicate layer. But I like to put am for new layer, so make I dey fit see wetin I dey do. So when you finish now, you click OK. See am o, mama don move. Right click, deselect, mama don comot from here to here. Well, I hope say you understand this tutorial. Na here I go leave una until I come una way next week again. Abeg, do me one favor, do me one favor. As you watch this video finish, just like am. Like the video, subscribe, comment, and as you subscribe, don't forget to turn on the notification so that anytime wey I upload video, you go know say, ah, my guy don upload video again o. Una bye bye.